propuesta es una nueva tecnología que le llamamos Google 3D Technology, en donde estamos provocando corrientes de agua en todas direcciones, no solamente en forma horizontal, sino también en forma vertical. Primero estamos optimizando el uso de la lavadora con las corrientes de agua, estamos ahorrando agua y aparte también viene incluido en este nuevo sistema las tinas de acero inoxidable que le llamamos tina diamante. Con este nuevo sistema realmente puedes ahorrar hasta un 30% de consumo de agua. Una lavadora convencional de carga superior de 15 kilogramos te consume arriba de 150 litros de agua por cada carga. Con esta vas a usar 30% menos. Al ser corrientes de agua en todas direcciones, no necesitas tanto detergente. En las lavadoras de carga frontal utilizas el 40% nada más de agua en comparación con una lavadora de carga superior. Todavía hay mucho por ver. Hay veces que pensamos que productos como lavadoras, como refrigeradores, ya está todo escrito y no es así. Día a día, empresas como Samsung, que dedican gran parte de sus recursos a la investigación tecnológica, a nuevos diseños, a nuevos productos, están enfocados en hacer de estos productos más eficientes y que convivan mejor con el medio ambiente.